kufuneka sisusile saphinde sabhala impendulo yethu ibe linani elixubeneyo. Sifuna ukususa u2 no1 over 5 ku5 no5 over 8. Uyabona uba lamanani omabini ngamanani axubeneyo. Xa sisusa kumanani axubeneyo into kufuneka uqale wayazi kukuba eli nani lokuqala lethu u5 no5 over 8 uyafana nokubhala u5 umdibanise no5 over 8. Ke ngoku uyasusa apha kweli inani u2 no1 over 5. U2 no1 over 5 naye ungu2 umdibanise no1 over 5. Sifuna ukususa lonke eli nani, yilento ndilibhala kanjena. Xa ndilisusa kufuneka ndiyazi uba ndisusa u2 ndiphinde ndisuse no1 over 5. Xa sesisusa ke ngoku sizawuba no5 umdibanise no5 over 8. Ndizawususa ke ngoku u2 ndiphinde ndisuse no1 over 5. Ke ngoku ke singathatha ke ngoku la manani wethu sisuse kuqala la apheleleyo u5 no2 wam. Ndizawuthi ku5 ndisuse u2 ngoba ngala manani apheleleyo la, ndiphinde ndidibanise no5 over 8 ndisuse kuye u1 over 5. U5 xa ususa u2 uzawushiyeka no3. Ke ngoku xa ndino5 over 8 ndisusa u1 over 5 ndizawufumana bani? Siyawabona la maqhezu ukuba la manani angezantsi wethu akafani. Ithetha uba ndifuna ukuba nenani elifanayo apha ngezantsi kumaqhezu wam omabini. Ndizawuthatha ke ngoku 8 wam ndenze le nto kuthiwa yi-prime factorization. Kulapho ndifuna amanani prime angena kuyo elo nani. Apha ku8 ngu2 no2 no2 la manani. Inani eli-prime kuthetha uba xa ulihlukanisa ukwazi ukulihlukanisa ngo1 nalo kuphela. U5 yena ngeseyililo elinani li-prime. Ithetha uba ke ngoku eli nani lingezantsi elizawufana lizawuba ngu8 times 5 elizawuba ngu40 ngoba u5 akanawo amanani ayenza i-prime factorization. U8 yena ungu2 no2 no2. Eli nani lethu endilifunayo ngu40. Ndizawulibhala ke ngoku apha xa sendiphinde ndiwabhala la manani kuzawufuneka ndiwabhale eno40 ngezantsi. Xa ndibhala u5 over 8 ndimbhala ebe no40 ngezantsi, ithetha uba ndimphindaphinde ngo5. Ndizawuphindaphinda ke ngoku nenali eli lingaphezulu apha ku8 ngo5 lizawundinika u25 ngoba u5 xa umphindaphinda ngo5 ufumana u25. Apha ku1 over 5 xa ndimenza ezaba nenali lingezantsi elingu40 ndimphindaphinda ngo8. Ithetha uba ndizawuphindaphinda nenani eli lam lingaphezulu ngo8 ndifumane u8. Ke ngoku sesingakwazi ukususa apha ngoba amaqhezu wethu anamanani angezantsi afanayo elingu40. U25 xa ususa u8 ufumana u17. Ithetha uba ke ngoku impendulo yam apha ngu17 over 40. Iqhezu lam lizaba ngu17 over 40 ngoba andinokwazi ukususa nto ngoba u17 no40 akukho nani ungakwazi ukohlula ngalo wona omabini. Kodwa ke uyabona uba ithetha uba impendulo yam izawuba ngu3 no17 over 40. Kuzawuba no3 umdibanise no17 over 40 ngoba sendilenzile amaqhezu wam ndasusa ndafumana u17 over 40. Ithetha uba sigqibile ke ngoku sifumana u3 no17 over 40. Le nto iyasebenza apha ngoba amaqhezu wethu amabini eli bendilisusa kwelinye belilincinci kuneli ebendilisusa kulo.
kodwa ngamanye amaxesha kuzawufuneka uwatshintshe lamanani uwenze ezinto kuthiwa zi-improper fractions, kodwa apha ke isebenzile singadinganga ukuyenza loo nto.